الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الحق تبارك وتعالى: ومن يتوكل على الله فهو حسبه أي كفيه. ومن يتوكل على الله فهو حسبه أي كفيه. ويقول الحق تبارك وتعالى: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. أحبابنا الكرام، قبل أن نبدأ نتذاكر، احنا كلنا الحمد لله في مركب واحدة وكلنا نعبد إله واحد وإحنا أمة واحدة. الحمد لله نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. Amma ba'du. Setelah beliau menyampaikan pujian kepada Allah Jalla Jalaluh, salawat serta salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau membacakan satu ayat: wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa berserah diri kepada Allah, maka Allah yang akan mencukupinya. Juga beliau membaca ayat: alladzina qala lahumun nasu. Orang-orang yang mana satu orang telah berkata kepada mereka. Orang-orang pertama ini maksudnya adalah para sahabat dalam pertempuran Khandaq, dalam pertempuran Ahzab. Satu orang telah berkata kepada mereka, maksudnya adalah Abu Sufyan. Alladzina qala lahumun nasu. Abu Sufyan bilang kepada para sahabat yang hadir pertempuran Khandaq, pertempuran Ahzab, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Sesungguhnya kufar Quraisy dan sekutu-sekutunya telah berkumpul untuk melukiskan kalian. Fakhshawhum, maka takutlah kalian kepada mereka. Fazadahum imana, maka tambahlah kepada para sahabat imannya. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan para sahabat bukannya takut kepada kufar Quraisy dan sekutu-sekutunya, tapi mereka mengatakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup bagi kami Allah, dan Allah adalah sebagai zat yang dipasrahi segala urusan. Hasilnya apa? Setelah mereka berserah diri kepada Allah, mengucap hasbunallah wa ni'mal wakil, mereka fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'. Maka mereka kembali ke Madinah dalam keadaan mendapatkan nikmat dari Allah, anugerah dari Allah, yang mana nikmat dan anugerah itu tidak pernah disentuh oleh keburukan. Artinya mereka menang gilang gemilang tanpa susah payah sedikit pun. Wattaba'u ridwanallah, dan mereka para sahabat mengikuti keridhaan Allah. Wallahu dzul fadlil azim, sedangkan Allah adalah zat yang memiliki anugerah yang sangat agung. Kemudian beliau mengatakan, kita duduk sejenak, kita akan mudzakarah
kita akan berbincang-bincang bahwa kita ini mempunyai Tuhan yang satu, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah umat yang satu, umatnya baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agama kita satu, yaitu agama Islam. وقبل أن نجلس ونتحدث عن المقصود من خلق الإنسان وكيف رعاية الله عز وجل لهذا الإنسان، فبداية حتى نستمد المدد من الله سبحانه وتعالى، فيقول الرسول الأكرم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. فبداية حتى يعني كل إنسان هو يعني يوفى يعني أجره، فالأجر بداية هو على الله والعمل كله لله، ولكن نحن نقول بداية لكم جزاكم الله عنا خيرا، خير الجزاء الأحباب الحاضرين، وكذلك بفضل عز وجل القائمين على هذا الصرح العظيم، جزاكم الله كل خير، وكذلك شيخنا بارك الله فيه. نحن يعني منذ أن كنا في مصر حتى أتينا إلى هذا المكان، والله سبحانه وتعالى تولانا برعايته من خلال حضراتكم، فجزاكم الله عنا خيرا. لأن احنا في مصر عندنا الآن الخروج خارج البلاد أمر صعب وليس باليسير، ولكن ببركة يعني جهودكم جزاكم الله خير، والقائمين على هذا الجهد الطيب، فالله يسر لنا، الله سمح لنا، الله وفقنا حتى نلتقي بهذه الوجوه الطيبة ما شاء الله. يعني منذ أن نزلنا من المطار إلى هذه اللحظة لا نرى إلا الابتسامة على الوجه والحياء والأدب، وما شاء الله يعني محبين للسلام ومحبين للخير. فنحن نتعلم منكم قبل أن نتكلم أو قبل أن تتكلموا، نحن تعلمنا منكم كيف يكون الاستقبال وكيف يكون الإكرام وكيف يكون الحفاوة بالضيف، فجزاكم الله عنا كل خير. Sebelum kita bicara tentang maksud bayan yang akan kami sampaikan, yaitu tentang maksud Allah ciptakan manusia di dunia ini, bagaimana Allah menciptakan manusia, Allah menjaga manusia, kemudian apa tujuan dan maksud sebenarnya manusia diciptakan di dunia ini. Maka sebelum itu kami akan menyampaikan ucapan terima kasih kepada panjenengan semua, wabil khusus kepada Syekh Ubaidil Ahrar, karena Nabi SAW bersabda, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Orang yang tidak berterima kasih kepada manusia, maka dia belum berterima kasih, belum bersyukur kepada Allah Jalla Jalaluh dengan sebenar-benarnya. Selama dia belum mensyukuri manusia yang mana nikmat Allah berikan kepada dia lewat manusia itu. Terus terang kami di Mesir suasananya sangat berat, keluar di sana juga sulit. Kemudian asbab usaha-usaha, penjagaan-penjagaan dan bantuan-bantuan teman-teman semua yang ada di sini, alhamdulillah kami bisa keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. Mulai kami siap-siap di sana semua dibantu. Kemudian sampai kami keluar dari Mesir, kemudian sampai kami di bandara, maka disambut oleh teman-teman yang berasal dari Mesir ini, dari markas ini, dari tempat ini. Mereka menyambut kami di bandara dengan senyum, dengan ramah tamah, dengan begitu ceria, sehingga kami betul-betul merasa dapat kemuliaan, dan bahkan kami belajar dari panjenengan semua tentang adab, tentang akhlak, tentang sopan santun, tentang bagaimana menyambut tamu dengan cara yang sangat sempurna, sangat baik. Betul-betul kami terima kasih. Kemudian kami berada di sini juga dilayani dengan baik.
Masya Allah, kami terima kasih kepada panjenengan semuanya, wabil khusus kepada Syekh Ubaidil Ahrar yang telah menyiapkan semuanya, dan juga majma' yang begini besar, tempat yang begini istimewa. Semoga semua kebaikan-kebaikan ini diterima oleh Allah, dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang sangat istimewa. Alhamdulillah ahbabuna al-kiram, Allah azza wa jalla khaliq hadha al-kawn. Hadha al-kawn huwa makhluq wa lahu khaliq wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'ala lahu markaz. فمركز هذا الكون هو الإنسان. أغلى مخلوق الله خلقه في هذا الكون هو الإنسان. الله سبحانه وتعالى تولاه برعايته، خلقه بيده ونفخ فيه من روحه وأسجد له الملائكة تعظيما وتشريفا لشأنه لا سجود عباده. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini. Kemudian Allah menciptakan markas pusat alam semesta ini, yaitu manusia. Jadi Allah menciptakan alam semesta ini, dan Allah juga menciptakan markas atau pusat atau sumber perhatian alam semesta ini, yaitu manusia. Allah menciptakan manusia, Allah menjaga manusia, Allah memenuhi seluruh kebutuhan-kebutuhan manusia. Allah menciptakan manusia dengan kekuasaannya. Wa nafakha fihi min ruhi. Allah meniupkan di jasad manusia ini ruh ciptaan Allah Subhanahu wa taala, dimasukkan dalam jasad manusia. Kemudian manusia ini hidup. Kemudian Allah memerintahkan para malaikat untuk sujud kepada manusia, yaitu kepada kakek Adam alaihissalatu wassalam, sujud penghormatan, sujud kemuliaan, bukan untuk sujud ibadah. Beginilah Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia sebagai khalifah, sebagai pusat perhatian alam semesta. وكذلك يا أحبابنا الكرام، الله سبحانه وتعالى جعل مركز هذا الإنسان هو القلب. أغلى شيء وأفضل شيء وأعظم شيء في هذا الكون هو قلب هذا الإنسان. لذلك أحبابنا الكرام، يقول النبي الأكرم عليه السلام، يقول في معنى الحديث: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan dalam jasad manusia ini markas, pusat perhatian seluruh manusia yang ada dalam diri manusia, yaitu hati. Maka perkara yang paling agung, paling mahal, paling istimewa di alam semesta ini adalah hati-hati manusia. Allah menciptakan alam semesta, kemudian Allah ciptakan pusat alam semesta, yaitu manusia. Kemudian Allah ciptakan pusat manusia, yaitu hati manusia. Maka yang teragung, termahal, teristimewa di alam semesta ini adalah hati-hati manusia. Oleh karena itu baginda Rasulullah SAW bersabda, "Ala inna fil jasadi mudghah." Ingat, sesungguhnya di dalam jasad ada segumpal daging. Idza saluhat saluhal jasadu kullu. Kalau segumpal daging itu baik, maka seluruh jasad menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Kalau segumpal daging itu rusak, maka seluruh jasad menjadi rusak. Ala wahiyal qalb. Ingat, sesungguhnya segumpal daging itu adalah hati. لذلك أيها الأحباب الكرام، الله سبحانه وتعالى أرسل لأعظم مخلوق وهو قلب الإنسان، أرسل إليه أفضل الخلق وهم الأنبياء للجهد على هذا القلب. إذا استقام هذا القلب يا أحبابنا الكرام على مراد الله ومراد الأنبياء، فهذا القلب يتنور، وإذا تنور القلب تنورت الجوارح وتنور كل شيء في هذا الكون. وإذا لا قدر الله فسد هذا القلب فتفسد معه الجوارح،
بل يفسد معه كل ما في الكون. إن الحضارة نوع من العصافير أو نوع من الطيور الصغيرة، الحضارة لتموت في أوكارها لمعصية ابن آدم. فكل شيء في هذا الكون هو متأثر بالإنسان ومتأثر بقلب الإنسان. Kemudian untuk perkara yang paling agung yang ada di alam semesta ini, yaitu hati manusia. Allah Subhanahu wa taala kirim para nabi, para rasul alaihi salatu wassalam untuk apa? Untuk usaha atas hati manusia. Mereka para nabi, para rasul dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala untuk buat usaha yang sangat besar atas perkara yang paling besar di alam semesta, yaitu atas hati manusia. Maka apabila hati manusia ini mengikuti ajaran dari Allah yang dibawa oleh para nabi, para rasul, terakhir junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hati menjadi bercahaya. Kalau hati itu bercahaya, maka seluruh anggota tubuh menjadi bercahaya. Maka apabila anggota tubuh semua bercahaya, alam semesta ini akan bercahaya. Begitu sebaliknya, apabila hati ini enggak mau menerima ajaran Allah yang dibawa oleh para nabi, para rasul, terakhir junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hati menjadi rusak. Apabila hati rusak, seluruh jasad jadi rusak. Apabila seluruh jasad rusak, maka alam semesta menjadi rusak. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kerusakan alam semesta ini adalah dimulai karena rusaknya hati manusia. Hatta seekor burung kecil mati di suatu tempat, itu adalah sebabnya yang paling utama karena rusaknya hati manusia. ويا أحبابنا الكرام، هذا القلب هو محل نظر الله الرحمن. الله عز وجل لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Hati manusia adalah tempat pandangan Allah Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi'ulah. Allah tidak melihat jasad kita, tapi Allah melihat hati kita. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum. Sesungguhnya Allah tidak melihat bentuk rupa kamu dan tidak melihat jasad-jasad kamu. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Akan tetapi Allah melihat hati-hati kamu dan amalan-amalan kamu. الميزان عند الله سبحانه وتعالى ليس بكثرة الدنيا ولا بكثرة أو بعلو مناصبها ولا بكثرة يعني العصبة أو بالقبيلة، ولكن فقط بالتقوى التي هي محلها قلب الإنسان. قلب التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، كما قال صلى الله عليه وسلم. Ukuran yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala pada diri manusia adalah bukan banyaknya harta, bukan juga tingginya jabatan, bukan juga banyaknya pengikut atau besarnya kabilah dan suku, tidak. Akan tetapi yang dilihat oleh Allah sebagai ukuran nilai manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah takwa. Takwa ada di hati manusia. At-taqwa hahuna, sabda Nabi Muhammad SAW. Takwa itu di sini, yaitu letaknya di dalam hati. Itulah ukuran nilai manusia di sisi Allah Subhanahu wa taala. لذلك أحبابنا الكرام، جميع الأنبياء ختما بالنبي الأعظم عليه الصلاة والسلام هم جاءوا فقط للجود على القلوب فقط. وظيفتهم
كيف هذه القلوب لا يكون فيها إلا الله، إلا الله. القلب هو فقط لله، ما ينفع أن يكون في القلب غير الله. عندنا في بلادنا في العرب إذا قالت الزوجة لزوجها إني أحبك كثيرا كثيرا كثيرا، وهذه المحبة بنسبة 99%، ولكن في 1% فقط هذا لابن الجيران. أنا أحب ابن الجيران فقط 1%، لكن أحب زوجي أحبك كثيرا 99%. فالزوج هو يغضب وممكن يطلقها، فقط 1% قليل. ولكن الزوج يريد أن يكون محبة الزوجة له من البشر بعد الأنبياء وبعد النبي الأعظم عليه الصلاة والسلام، وطبعا الله في المقام الأول، وكذلك جهد الدين، يكون الزوجة تحبه 100%، ولا يسمح لها أن تحب ابن الجيران ولو بنسبة ضئيلة جدا جدا. هو يغضب ويطلقها، فما بالنا برب السماوات ورب الأراضين. Para nabi, para rasul, semuanya ditutup oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka semua usaha atas hati-hati manusia. Mereka usaha pagi, sore, siang, malam, habis-habisan bagaimana hati manusia itu bersih dari segala sesuatu. Hanya ada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Tidak layak di dalam hati kecuali hanya keagungan Allah, kebesaran Allah, kehebatan Allah, kecintaan kepada Allah, ma'rifat dan kenal kepada Allah Jalla Jalaluh. Hati tidak akan ada manfaatnya kalau di dalamnya tidak ada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, hati harus dipenuhi kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala 100%, enggak boleh kurang sedikit pun. Di negeri kami, di negeri Arab, apabila ada seorang wanita bilang kepada suaminya, aku cinta kepada kamu 99%. Betul-betul aku cinta kepada kamu wahai suamiku 99%. Tapi 1% untuk lelaki anaknya tetangga. Maka suami ini marah besar, bisa-bisa mencerai istrinya tersebut. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ini manusia tidak ingin kecintaan istrinya itu 99%. 1% untuk lelaki anak tetangga enggak pengen. Dia manusia, suami pengen bagaimana istrinya mencintainya 100%. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dia pengen si istrinya itu mencintainya 100%, enggak ada sedikit persen pun diberikan kecintaannya kepada yang lain. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, otomatis karena dia orang beriman, pengen kecintaan istrinya 100% itu di bawah kecintaan Nabi kepada dia, di bawah kecintaan Allah kepada dia, otomatis. Akan tetapi hadirin kalau Allah Subhanahu wa taala, ini hanya sebagai permisalan. Manusia saja enggak pengen istrinya mencintai dia kurang walaupun sedikit persen. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala? Kita harus mencintai Allah 100%. Enggak boleh ada sedikit pun kecintaan kita kepada yang lain. نحن نقول في الذكر لا إله إلا الله، ما في القلب إلا الله. لا إله إلا الله، ما في القلب إلا الله. جميع المحبوبات تكون في ذات الله. كل شيء نحبه لله. أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. يعني جميع المحبوبات تأتي في بعد محبة الله.
ونحبها إذا كان الله يحبها، ونبغضها إن كان الله يبغضها. فجميع العلاقات القلبية هي تكون في الله ولله سبحانه وتعالى. Ketika kita berzikir, kita mengucapkan la ilaha illallah ma fi qalbi illallah. Kita mengucapkan la ilaha illallah, tiada yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya, enggak ada yang berhak dicintai dengan sebenar-benarnya, enggak ada yang berhak ditakuti dengan sebenar-benarnya, enggak ada yang berhak diharap dengan sebenar-benarnya kecuali hanya Allah. Tidak ada di hatiku kecuali hanya Allah. Oleh karena itu, karena di dalam hati hanya ada kecintaan kepada Allah 100%, oleh karena itu seandainya kita mencintai yang lain-lain, dorongannya karena kecintaan kita kepada Allah. Awsaqu ural iman al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Tali iman yang paling kuat adalah mencintai karena Allah dan membenci karena Allah. Segala sesuatu kita ukur dengan itu. Saya mencintai dia karena kecintaan saya kepada Allah. Saya membenci dia karena kebencian Allah kepada dia. Saya mencintai dia karena kecintaan Allah kepada dia. Saya membenci dia karena kebencian Allah kepada dia. Semua kita ukur, kita mencintainya karena memang Allah mencintainya, kita membencinya karena memang Allah membencinya. Inilah arti tidak ada sesuatu pun yang kita cintai kecuali karena Allah. جاء الحصين إلى المشركين وكان رجل كبير في السن وكانت قريش تعظمه، فقالت له: أنت تتكلم مع هذا الرجل الذي فرق ديننا وعاب آلهتنا. فدخل الحصين على رسول الله عليه الصلاة والسلام، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أوسعوا للشيخ أو أفسحوا للشيخ. وكان ابنه عمران قد أسلم، فما قام عمران وما التفت إلى أبيه وكأنه لم يك شيئا. ثم أجلسه النبي عليه الصلاة والسلام وأحسن ضيافته واستقباله. فقال الحسين للنبي الأكرم عليه الصلاة والسلام: يا محمد، لماذا أنت تعيد الآلهة وفرقت بين الجماعة؟ وقد كان أبوك حصينا، أي شديد في الإيمان بمعتقد آبائه وأجداده. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يا حصين، كم تعبد من إله؟ فقال الحصين: 7 في الأرض و1 في السماء. فقال له النبي الأكرم عليه السلام: إذا أصابك الضر من تدعو؟ إذا أصابك الضر من تدعو؟ قال: الذي في السماء. قال له: إذا هلك المال من تدعو؟ قال: الذي في السماء. قال له: أن يستجيبوا لك وحده وتشركهم معه أرضيته في الشكر أم تخاف أن يغلب عليك؟ وهذا بمعنى أرضيته في الشكر، يعني أنت تقوم بواجب الشكر له وتقيم يعني هذا الأمر، تؤدي هذه الفريضة عليك
أم تخاف أنه يضرك ولا يرفع عنك ضره؟ فقال له لا واحد من هاتين. فقال له يا حصين أسلم تسلم. فقال إن لي قوما وعشيرة فماذا أقول؟ قال له قل اللهم إني أستهديك لأرشد أمري وزدني علما ينفعني. فقالها ورددها فما قام حتى أسلم لله سبحانه وتعالى. فلما أسلم قام ابنه عمران وقبل يديه ورجليه، فبكى الرسول الأكرم عليه السلام وقال أخذتني يعني العاطفة أن دخل على عمران وهو كافر فلم يقم إليه، ولما أسلم قضى حقه. أرضيته أم تخافه؟ نعم أم تخاف أن يغلب عليه. أرضيته بالشكر. Hadirin kepada Allah Subhanahu wa taala, ada orang yang diagungkan di kalangan bangsa Quraisy, namanya Husain. Putranya Imran telah masuk Islam sebelumnya. Husain, ayahnya Imran, belum masuk Islam. Dia diagungkan di kalangan bangsa kufar Quraisy. Maka kufar Quraisy bilang kepada Husain, wahai Husain, engkau datang kepada Muhammad, dia telah mencaci maki Tuhan-Tuhan kita, dia telah mencela kita, telah memecah belah kelompok perkumpulan kita, betul-betul meresahkan urusan Muhammad ini. Engkau datang, peringatkan dia. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Husain pun datang. Ketika itu Imran melihat ayahnya datang, tapi karena ayahnya ini masih kafir, tidak ada respon sedikit pun dari Sayyidina Imran, sahabat Nabi Muhammad SAW yang telah masuk Islam. Beliau seakan-akan tidak terjadi apa-apa, seakan-akan ayahnya tidak datang, cuek 1000 bahasa. Hadirin Allah Subhanahu wa taala, Husain pun datang, maka Nabi mengatakan, "Ausi'u li hadzal syekh." Beri tempat, luaskan tempat untuk orang tua ini. Maka Nabi memberi tempat, mendudukkannya, mengikramnya, memperlakukannya dengan istimewa. Akhirnya Husain bilang kepada baginda Nabi Muhammad SAW, "Ya Muhammad, limadza ta'idu al-alihah?" Kenapa engkau mencela, mencaci maki Tuhan-Tuhan kami? Wa farraqta jamaah, kenapa engkau mecah belah perkumpulan dan kelompok kami? Wa qad kana abuka syadidan fi mu'taqadi abai. Dulu ayah kamu itu berpegang teguh dengan keyakinan nenek moyangnya. Maka baginda Nabi Muhammad SAW mengatakan, "Wahai Husain, berapa Tuhan yang kamu sembah?" Husain menjawab, 7 di bumi, 1 di langit. Wahai Husain, kalau kamu sakit, tertimpa suatu bahaya, Tuhan mana yang kamu mintai pertolongan, yang kamu doa kepadanya? Maka Husain mengatakan, yang di langit. Wahai Husain, kalau harta kamu hancur, siapa yang kamu mintai tolong, yang kamu berdoa kepadanya? Tuhan yang di bumi atau yang di langit? Husain mengatakan yang di langit. Kemudian, wahai Husain, arbaitahu bi syukri am takhafuhu an tughlaba alaih. Kamu menyenangkan Tuhan kamu sebagai rasa terima kasih kepada kamu, atau kamu itu takut untuk dikalahkan, untuk tidak dilayani keinginan-keinginan kamu? Kenapa kamu menyembah Tuhan-Tuhan kamu itu?
Maka dia mengatakan, bukan karena ini, bukan karena itu, aku menyembah Tuhan-Tuhanku, bukan juga karena bersyukur telah memenuhi keinginanku, dan juga bukan karena takut untuk tidak dipenuhi keinginanku. Maka Nabi Muhammad SAW mengajak Husain untuk masuk Islam. Kalau begitu, berimanlah wahai Husain, masuklah Islam. Kemudian Husain berdoa setelah diajak oleh yang mulia baginda Nabi Muhammad SAW untuk beriman, untuk masuk Islam. Dia berdoa, Allahumma hdini li arsyadi amri wa 'allimni ilman yanfa'uni. Ya Allah, Tuhan yang di langit, karena dia ada apa-apa yang diminta adalah Tuhan yang di langit. Ya Allah, dia pun menurut kebiasaannya, ada apa-apa minta Tuhan yang di langit. Ya Allah, tunjukkan kepada aku paling lurusnya urusanku. Ini aku lagi diajak masuk Islam ini. Ya Allah, tunjukkan kepada aku paling lurusnya urusanku. Ya Allah, berilah aku ilmu yang bermanfaat kepada aku. Maka doanya langsung dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Husain pun akhirnya hatinya dimasuki hidayah, akhirnya beriman, akhirnya ucap 2 kalimat syahadat. Maka begitu dia ucap kalimat syahadat, Imran yang tadinya cuek 1000 bahasa langsung berdatang berdiri, mencium tangan, mencium kaki ayahnya. Tadinya cuek 1000 bahasa karena masih kafir. Sekarang setelah dia masuk Islam, Imran pun memuliakan dan menunaikan hak orang tuanya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Husain akhirnya bilang, "Ya Rasulullah, aku di belakang ada umat, ada kaum, ada kabilah. Warai kaum, kabilah. Badan, يعني فأدعوهم إلى الإسلام. لا، يقول يعني أنا لما أرجع لهم أنا ماذا أقول؟ يعني هو يعني لا يعرف ماذا يقول. فالنبي صلى الله عليه وسلم وجهه إلى الله سبحانه وتعالى. فلما توجه إلى الله سبحانه وتعالى الله شرح صدره هم هو الرجل عنده حانوت، نعم، وهو يؤجر الرجل يعمل عنده في هذا الحانوت ويقوم على جميع شؤونه، يعطيه الراتب ويتولى في الرعاية الصحية وفي جميع ما يحتاج إليه. صاحب الحانوت هو يقوم على هذا الرجل من جميع الزوجة والأولاد وكل شيء. ثم يأتي هذا المستأجر في هذا الحانوت ويأتي بالإيراد الدخل الذي أتى به أثناء اليوم، ثم يأخذه ويمشي إلى صاحب الحانوت الذي بجواره فيعطيه هذا الأجر. وكل يوم على هذا الحال هو يأخذ من صاحب من الحانوت نفسه ويعمل فيه ويمشي ويعطيه بهذا. يأخذ النفقات. نعم، بدأ أن يعطيها لصاحب المتجر هو يعطيها للآخر. فهذا ماذا يسمى؟ نسميه في العرب أنه خائن، خان الأمانة. لأنه صاحب الحانوت يقوم على جميع شؤونه ثم هو يخونه في ماله. فكذلك الذي هو يأكل من رزق الله ويشرب من ماء الله ويكتسي بلباس من الله ويمشي على أرض الله ويستظل بسماء الله سبحانه وتعالى، فهذا إذا يتوجه قلبه لغيره فهذا كذلك يكون نفس الحكم. Ada orang punya toko, kemudian dia memperkerjakan seorang pelayan untuk jaga toko itu. Semua kebutuhan pelayannya dicukupi oleh pemilik toko. Kebutuhan istrinya, anak-anaknya,
nafkah harian untuk istri, untuk anak, semua keperluan pelayan itu telah dicukupi oleh pemilik toko, sehingga pemilik toko bisa konsentrasi kerja di toko itu dengan sempurna karena semua keperluan dan hajat dia telah dipenuhi semuanya oleh pemilik toko. Akan tetapi setiap hari pemilik toko itu ngambil beberapa uang dari toko itu untuk diberikan kepada orang lain, bukan diberikan kepada pemilik toko. Ini kalau di negeri kami di Arab ini namanya orang yang khianat. Maka begitulah hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, perumpamaan diri kita. Setiap hari 24 jam kita telah diberi kecukupan kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita makan dari Allah, kita minum dari Allah, berpakaian dari Allah, berjalan di buminya Allah, berteduh dari naungan ciptaan Allah. Semua apa yang kita perlukan 24 jam telah dipenuhi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Kemudian giliran kita menghadapkan hati untuk meminta, maka kita menoleh kepada makhluk, kita menoleh kepada yang lain, padahal Allah telah mencukupi kita semuanya. Giliran untuk beribadah, untuk menghadapkan hati untuk meminta, kita menoleh kepada yang lain. Ini bukankah namanya khianat? Allah subhanahu wa ta'ala nazara fi qulubil khalq واختار محمدا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أفضل قلب، وكذلك أعمق قلب في الإيمان، وكذلك أرق قلب اختاره الله سبحانه وتعالى حتى يبلغ عنه. فقلب الرسول صلى الله عليه وسلم الأكرم هو أعظم القلوب على الإطلاق، هو خير من عبد، خير من سجد، خير من ركع، خير من أقام النسك، وكان قلبه معلق بالله. وكان قلبه معلق بالله. Allah Subhanahu wa taala melihat hati-hati manusia. Kemudian dilihat di antara semua hati-hati manusia itu yang paling istimewa adalah hatinya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati Rasulullah lah dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala hati yang paling istimewa, hati yang paling agung, hati yang paling lembut, hati yang betul-betul beda dengan seluruh hati yang lain. Oleh karena itu, junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah orang yang paling baik dalam penghambaannya kepada Allah, dalam ibadahnya kepada Allah, dalam sujudnya kepada Allah, dalam rukuknya kepada Allah, dalam menunaikan semua peribadatan kepada Allah. Yang terbaik di antara seluruh makhluk yang punya hati adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu bermula dari apa? Karena hati Nabi kita adalah hati yang teristimewa. Dan hati Nabi ini adalah hati yang paling bergantung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, melebihi seluruh hati-hati yang lain. Ar-Rasulul Akram aynahu tanam wa qalbahu la yanam. Baginda Nabi Muhammad SAW matanya tidur tetapi hatinya tidak tidur. الله سبحانه وتعالى يمدح الرسول الأكرم عليه الصلاة والسلام ويعطيه أفضل الكلمات. يقول سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. فالله عز وجل أعطاه هذا المقام بتمام العبودية لله عز وجل، خير من عبد سبحانه وتعالى عليه السلام. Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan pujian yang betul-betul istimewa.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, subhanalladzi asra, maha suci zat yang telah menjalankan di waktu malam, bi 'abdihi, hambanya, lailan, di suatu malam, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, dari masjidil haram menuju masjidil aqsa, linuriyahu min alladzi barakna haulahu, yang mana masjidil aqsa ini sekitarnya dipenuhi dengan barokah oleh Allah Subhanahu wa taala, linuriyahu min ayatina, supaya aku tunjukkan, aku perlihatkan kepada dia hambaku itu sebagian dari tanda-tanda keagunganku. Di sini Allah Subhanahu wa taala memuji Nabi kita Muhammad SAW dengan pujian yang paling istimewa. Apa itu? Disebut sebagai hambanya. Berarti di antara semua makhluk dan ciptaan Allah, yang paling berhasil menghamba dan beribadah kepada Allah adalah junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ولا يكتمل إيمان المسلم والمؤمن حتى يكون النبي الأكرم عليه السلام أحب إليه من نفسه التي بين جنبيه ومن ماله ومن زوجه ومن كل الدنيا. Tidak akan sempurna iman seseorang sehingga dia mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melebihi kecintaannya kepada dirinya, istrinya, anaknya, hartanya, semuanya. Semua dikalahkan dengan kecintaan dia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وحقيقة المحبة في حقيقة الاتباع. إن المحب لمن يحب مطيع. Hakikatnya kecintaan adalah ikut. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sesungguhnya orang yang betul-betul mencintai pasti akan taat, pasti akan ikut kepada orang yang dicintainya. المنافقون النفاق الأكبر الشرك الأكبر هم تابعوا النبي عليه الصلاة والسلام، تابعوا النبي في غزواته، وتابعوا النبي في صلواته وفي زكواته وفي أذكاره، ولكنهم ما كانوا يحبون الرسول الأكرم عليه السلام، فهم في الدرك الأسفل من النار. Orang-orang munafik, mereka itu mengikuti Nabi dalam pertempurannya Nabi, mereka ikut zakat-zakatnya Nabi, mereka ikut perjalanan Nabi, mereka ikut. Orang-orang munafik mereka mengikuti perilaku Nabi secara lahir. Akan tetapi mereka tidak ada kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, maka imannya orang-orang munafik tidak diterima. Bahkan mereka digolongkan termasuk orang-orang yang syirik, yang belum beriman dengan sebenar-benarnya. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik berada di neraka yang paling bawah, yang paling dasar. ثم نظر الله سبحانه وتعالى في قلوب الخلق فاختار لمحمد أصحابه رضي الله عنهم جميعا، فهم أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melihat hati-hati manusia selain para nabi, para rasul, maka dilihatnya hati yang paling hebat, paling istimewa adalah hatinya para sahabat alaihim ridwanullahi ta'ala. Oleh karena itu para sahabat adalah orang-orang yang hatinya paling agung, paling istimewa, ilmunya paling dalam. Sedikit sekali mereka itu usaha untuk perkara-perkara yang gak ada manfaatnya. وجاء في الأثر يا محمد لو جاءوني من كل طريق واستفتحوا علي من كل باب ما فتحت لهم إلا من خلفك. يا محمد لو جاءوني من كل طريق واستفتحوا علي من كل باب ما قبلتهم إلا من خلفك. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad
Sallallahu Alaihi Wasallam, wahai Muhammad, seandainya semua orang-orang datang kepada aku bukan lewat pintu kamu, mereka datang kepada aku bukan membuka pintu kamu, maka mereka tidak akan aku bukakan selamanya, sehingga mereka mendatangi aku lewat pintu yang engkau bukakan untuk mereka. أصحاب الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم هم أفضل من مشى على الأرض متبعا لرسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وهم فهموا مراد الله وفهموا مراد الرسول صلى الله عليه وسلم. ممكن نعطي مثال لهذا الأمر. إذا جاء رجل من خارج البيت وطرق الباب ودخل الباب وهو يقول لزوجته أريد ماء، وكان عليه مظاهر الإرهاق والتعب الشديد والحر والعرق، فالزوجة تأتي له بالماء في سطل دلو. نعم، هذا معنى ان هو يبقى الاغتسال. قال أريد ماء حتى يغتسل. ثم جاء رجل آخر فدخل على زوجته فقال لزوجته أريد ماء، وكان يبدو عليه آثار العطش والظمأ الشديد في يوم شديد الحر، فالزوجة تأتي له بالماء ولكن في كوب. ثم يأتي رجل آخر فيطرق الباب ويقول لزوجته أريد ماء، ويبدو عليه آثار، هو يمسك بطنه وهكذا والمغص والتعب الشديد، ودخل الحمام فالزوجة تأتي له بالماء في دورة، هو يدخل الخلاء. نعم، الكلمة واحدة أريد ماء، ولكن الذي عاش الموقف هو يفهم ما مراد صاحب الكلمة، إذا كان الماء للغسل أم للشرب أم للاستنجاء. Para sahabat adalah orang-orang yang paling sempurna mengikuti yang mulia baginda Nabi Muhammad SAW dan disertai kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Beda dengan orang munafik tadi, mereka mengikuti Nabi tapi hatinya enggak cinta kepada Nabi, maka mereka ditolak. Sedangkan sahabat, mereka ini mengikuti Nabi dengan sempurna, disertai kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad SAW, sehingga hasilnya mereka paham benar apa yang diinginkan Allah kepada dia. Mereka paham benar apa yang diinginkan Rasulullah SAW kepada dia. Inilah generasi satu-satunya yang paham betul apa keinginan Allah kepada mereka, apa keinginan Rasulullah SAW kepada mereka. Mereka betul-betul paham. Dicontohkan, ada seorang yang datang ke rumah, kemudian wanita yang di rumah itu membuka pintu. Orang ini minta air, maka wanita di dalam rumah itu melihat penampilan orang yang datang ini, compang-camping, muka pucat, rambut awut-awutan, kelihatan lelah, capek, dan kelihatan sudah lama nggak kesentuh air. Maka langsung diambilkan oleh wanita itu air satu ember yang besar. Artinya apa? Ini orang butuh mandi. Maka datang orang kedua, tampak dari wajahnya sangat kehausan. Dia bilang, saya minta air. Maka wanita yang di dalam rumah itu pun mengambilkan air satu gelas. Datang orang ketiga, bilang, saya minta air. Dalam keadaan dia megang perut, kebelet, sakit perutnya itu, pengen ke belakang. Difahami oleh wanita tersebut, dia minta air sambil megang perut. Oh, ini berarti pengen menunaikan hajat. Maka diambilkan air dalam satu lota, satu ceret.
Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, 3 orang datang, perkataannya sama. Saya minta air, tetapi tanggapan dari tuan rumah beda-beda. Karena apa? Karena perbedaan keadaan orang yang meminta. Inilah kefahaman orang yang punya rumah wanita tersebut. عندنا رجل هو قليل الفهم سامحه الله. هو يقول عن الصحابة الكرام، يقول هم رجال. رجل عندنا قليل الفهم، هو يقول عن الصحابة الكرام هم رجال ونحن رجال. هم عندهم القرآن ونحن نفهم القرآن. هم عندهم الرسول العدنان ونحن عندنا سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. ويريد أن يقول نحن مثل الصحابة الكرام، نحن نكون مثل أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. فهذا الرجل لما نام فرأى في المنام رؤيا، وجد في المنام الرسول الكريم الأكرم عليه الصلاة والسلام ويركب في الحنطور. مفهوم الحنطور؟ الحنطور عبارة عن عربة، أنا رأيتها اليوم، عبارة عن حصان يجر عربة، مثل عربة حصان، عربة بس لها حصان، يعني دابة تمشي. فهو رأى هذه العربة ولكن بدون الدابة، بدون الحصان، وهي تنزل في منزل عميق، يعني في انحدار شديد، ففي خطورة على حياة الرسول. يجلس في وسط الحلقة في وسط العربة، وعن يمينه أحد أصحاب الرسول، وعن يساره هذا الأخ الذي يتكلم بهذا الكلام الخطأ. فهو يقول أنا أتفكر كيف أننا أحمي الرسول من الهلكة. الرسول يقول له هلكة، العربية نزلة سريعة. فيقول أنا أتفكر إذا بالصحابي هو ينزل من العربة ويجعل جسمه تحت العجل حتى يقف العربة. يقول ففهمت ما الفرق بيني وبينه. Allah. Ada orang zaman sekarang sedikit sekali kepahamannya, dia mengatakan para sahabat laki-laki, saya juga laki-laki. Para sahabat punya Quran, saya juga punya Quran. Para sahabat punya Muhammad, saya juga punya Muhammad. Para sahabat Islam, saya juga Islam. Mereka punya ijtihad pilihan, saya juga punya ijtihad, punya pilihan. Pemahaman yang betul-betul salah. Akhirnya dia suatu malam mimpi ketemu Rasulullah SAW. Nabi sedang naik gerobak, yang disebutkan beliau tadi itu kayak gerobak keledai. Imar ya, اللي شفته آنفا عبارة عن حصان جسدي وهو معه يجر العرب. Jadi beliau tadi melihat gerobak keledai atau gerobak kuda yang yang ada 2 roda kanan kirinya tanpa ada penutup di atasnya itu. Nabi naik gerobak ini, dalam mimpinya sahabat di sebelah kanan, dia di sebelah kiri. Gerobak ini nggak ada kudanya, nggak ada keledainya, turun laju sangat cepat, jalannya itu sangat licin dan di bawah itu jurang. Maka lelaki yang mimpi ini mikir, bagaimana cara saya menyelamatkan Nabi? Ini gerobak turun sangat cepat, jalannya licin, bawah jurang. Ini akan binasa, ini akan hancur ini. Bagaimana saya menyelamatkan Nabi? Bingung lelaki yang mimpi ini. Maka sahabat yang ada di kanannya Nabi itu tiba-tiba turun, menjadikan badannya itu ganjel roda gerobak tersebut. Akhirnya gerobak itu berhenti sebab keganjal badannya sahabat tersebut. Maka dalam mimpi itu lelaki itu baru paham, oh ini perbedaan saya dengan sahabat.
sahabat paham bagaimana caranya biar gerobak gak turun. Saya masih mumet, saya belum paham. لذلك نحن لا نفهم هذا الدين إلا من خلال أصحاب الرسول صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Oleh karena itu kita tidak bisa memahami agama ini dengan sebenar-benarnya kecuali dengan wasilah mengikuti para sahabat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الدين مثل البستان. الصحابة الكرام اجتهدوا على بستان الدين حتى نتج من هذا البستان الشجر الطيب ذو ثمار طيبة. الناس يمشون خارج هذا البستان ويقولون ما أجمل هذا البستان، ما أحلى هذا البستان، ما أثمره. نريد أن ندخل هذا البستان حتى نأكل من ثماره ونستمتع بظلاله. Agama itu seperti kebun yang betul-betul indah, betul-betul pepohonannya itu rindang, buah-buahannya itu banyak dan manis-manis. Para pekerja kebun itu adalah para sahabat. Kemudian orang-orang sekarang mereka berada di luar kebun, melihat keindahan kebun, rindangnya pepohonan, lebatnya buah-buahan dan manisnya buah-buahan. Maka mereka mengatakan, ayo kita masuk ke kebun itu untuk kita cicipi manisnya buah-buahan di kebun itu. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. بعد قرن الصحابة والقرون المفضلة الثلاثة الأولى الآن صارت إلا من رحم الله الأمة في الشهوات وترك المقاصد والانشغال بالدنيا إلا من رحم الله وعصم. فهم خربوا بستان الدين وتركوا الجهد على هذا البستان حتى أن هذا البستان أصبح ليس فيه ثمر، بل إن الشجر قد تهاوى وسقط، وأصبح هذا البستان هو مرتع لجميع الأفاعي والحيات والعقارب والحيوانات الضالة. هم يذهبوا إلى هذا المكان ويكونوا في الخباء، فإذا يأتي النهار إذا يأتي الليل هم يخرجوا على الناس فيؤذون الناس في بيوتهم وفي مزارعهم وفي حياتهم. فهذا هو حال الأمة الآن إلا من رحم الله. Kemudian setelah generasi sahabat yang betul-betul sempurna memelihara kebun yang diibaratkan agama Islam itu, diganti generasi tabi'in juga sempurna merawat kebun sehingga terjaga dengan sempurna. Generasi atba'ut tabi'in juga begitu, merawat kebun dengan sempurna. Setelah mereka 3 generasi itu, kemudian datang turun-turun berikutnya, fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat. Lalu datang generasi berikutnya yang mereka ini menyanyiakan salat, mengikuti hawa nafsu. Mereka tidak buat usaha atas kebun yang diibaratkan agama Islam yang indah, yang sempurna itu. Mereka tidak merawat kebun itu. Akhirnya pepohonannya mulailah sedikit demi sedikit layu, akhirnya kering, akhirnya tidak berbuah, bahkan sedikit demi sedikit menjadi mati. Akhirnya kebun itu berubah jadi tempat yang mengerikan. Datanglah ular-ular
datanglah kalajengking, datanglah binatang-binatang yang membahayakan manusia. Akhirnya ketika malam tiba, ular itu keluar dari kebun tersebut, kalajengking keluar dari kebun tersebut, binatang-binatang yang membahayakan manusia yang lain juga keluar dari kebun tersebut, mendatangi masyarakat di sekitar kebun, membahayakan mereka, menyakiti mereka, membinasakan mereka. Inilah perumpamaan agama Islam saat ini, ya, mana orang-orang Islam tidak mau usaha atas agama, tidak mau merawat agama, tidak mau memperjuangkan agama, sehingga agama menjadi tidak terjaga, tidak rawater, tidak menyebar. Gara-gara apa? Gara-gara orang-orang Islam tidak mau memperjuangkan agama, kecuali mereka-mereka yang disayang dan dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Faman musta'id an yuqaddim nafsahu wa malahu wa waqtahu wa fikrahu wa juhdahu hatta yu'id lahadha al-bustan majdahu. Allah. Siapa di antara kita semua siap untuk mengorbankan sedikit dari hartanya, waktunya, dirinya, pikirannya, bahkan lebih dari itu kita tingkatkan lagi pengorbanan kita tentang diri kita, harta kita, pemikiran kita, dan lebih dari itu lagi untuk apa? Dalam rangka memperjuangkan agama ini, sehingga kebun yang sudah rusak, yang jadi pusat malapetaka ini kembali menjadi terawat, menjadi terpelihara, sehingga pohonnya tumbuh dengan rindang sempurna, sehingga buah-buahnya banyak, melimpah dan manis-manis, kembali seperti zaman Nabi dan para sahabat. Siapa di antara kita yang siap berjuang untuk kembali memperjuangkan agama, merawat kebun ini? Man musta'id. Siapa yang siap? Naam. Siap berkorban untuk memperjuangkan agama ini. Nahnu nakhruj fi sabilillah hatta nu'id ad-din ala ma kana alayhi ar-rasul al-akram wa as-sahaba al-kiram radiyallahu anhum. Faman musta'id 4 ashhur في أقرب فرصة و40 يوما كل عام و3 أيام كل شهر. Maka siapa siap di antara kita untuk berjuang keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala, sehingga mengembalikan agama ini menjadi indah, sempurna, istimewa seperti zaman Nabi dan para sahabat zaman dahulu. Kita keluar jalan Allah setidak-tidaknya 4 bulan seumur hidup, 40 hari setiap tahun, 3 hari setiap bulan. Siapa siap? Insyaallah. Mari Pak. Allahu Akbar. Mari Pak. Yang mau niat negara jauh ini, alhamdulillah kita kedatangan tamu dari Mesir. Jadi kita yang berangkat ke negara jauh. Silakan Pak ke belakang. Yang niat ke negara jauh sampai musyawarah Januari. Silakan Pak. Yang mau berangkat ke negara jauh sampai bulan Januari, silakan berdiri langsung ke belakang menuju tim tafsir. Silakan Pak. Jamaah-jamaah yang mau berangkat bulan Desember, bulan Januari sampai musyawarah 4 bulanan, silakan berdiri ke belakang. Mari Pak, mari Pak. Monggo-monggo yang akan keluar dari musyawarah 4 bulanan. 4 bulanan 26 Januari. Yes. Mari Pak. Monggo-monggo. Negeri Jauh IPB. Negeri Jauh atau IPB. Silakan Pak. Alhamdulillah. Monggo, silakan. Daftar. Langsung ke tim tafsir di belakang. Begitu juga yang mau berangkat 1 tahun atau yang 1 tahun sekarang ada di markas, silakan berdiri ke belakang menuju tim tafsir dengan Ustaz Maimun. Silakan Pak. Mari Pak. Monggo, insyaallah. 1 tahun yang ada di markas atau yang mau berangkat, dipersilakan ke belakang langsung ke tim tafsir. Mari Pak. Kita perjuangkan agama ini sehingga kembali seperti zaman Nabi dan para sahabat. Indah, istimewa, penuh dengan manfaat untuk umat. Insyaallah hadirin. Silakan Pak. Terus yang cash 4 bulan 40 hari, silakan berdiri ke belakang. Yang cash 4 bulan 40 hari atau 4 bulan sampai musyawarah 4 bulanan, silakan laporan ke tim tafsir di belakang. Silakan Pak. Silakan Pak.
Majelis kita belum selesai Pak. Silakan yang ke tim tasbih saja, yang ke belakang. Monggo 4 bulan 40 hari atau cash 4 bulan 40 hari dari musyawarah 4 bulanan insyaallah. Mari Pak. Begitu juga yang mau keluar Mas Turut. Yang mau keluar Mas Turut negeri jauh atau 40 hari, 15 hari, 10 hari, silakan langsung ke belakang dengan Pak Musa. Mari Pak, yang mau keluar Mas Turut atau yang cash 3 hari mungkin pekan ini, silakan laporan ke tim tasbih di belakang. Mari Pak. Silakan, silakan. Masya Allah, Masya Allah. Mari Pak. Monggo, monggo. Ajak para wanita di rumah untuk memikirkan agama, memperjuangkan agama sehingga membantu kita dalam usaha agama. Insyaallah semuanya insyaallah hadir. Yang lainnya bisa kembali mengulang-ulang apa yang disampaikan 3344. Setelah itu taskil. Silakan Pak.